Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 10, a neu 17 pan 30 ciang. Jesu a paikhiat laitakin ama kiangah mi khat va tai a, a mai-ah khukdinin, "Sia hoih aw, nuntak tawntungna ka luah nadingin bang ka hih ding hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in ama kiangah, "Bang hangin kei a hoih hong ci na hi hiam? Pasian sim lo a hoih khat beek om lo hi. Nangmah in Pasian thupiakte na thei khin zo hi. Mi na that kei ding hi. Numei le pasal mawhna na bawl kei ding hi. Mi na na guksak kei ding hi. Zuau thu teci na pang kei ding hi. Mi na khem kei ding hi. Na nu le na pa zahtak in," a ci hi. Amah in Jesu kiangah, "Sia aw, tua thu khempeuh ka neu lai-a kipan ka zui khin hi," a ci hi. Jesu in amah enin it a, "Na khat na kisam lai hi. Pai-in na neihsa khempeuh zuak inla, tua sum mizawngte pia in. Tua hileh vantungah na manpha na nei ding hi. Tua khit ciangin hong pai inla ka nung hong zui in," a ci hi. Amah in hih thu a zak ciangin a maikhing a, a dahsa-in a paikhia hi. Bang hang hiam cihleh amah in neih le lam tampi a nei hi. Tua khit ciangin Jesu in a kim a pam enin a nungzuite kiangah, "Mihaute adingin Pasian gam sungah lut ding bangzahtakin haksa ahi hiam?" a ci hi. A nungzuite in Jesu thugente lamdang a sa mahmah uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, "Tate aw, Pasian gam sungah mihaute a lut nading haksa mahmah hi. Mihau khat Pasian gam a lut ding sangin kalaoh khat phimbil vangah khum ding a baihzaw hi," a ci hi. Tua ciangin amaute in lamdang sa mahmah uh a, "Tua bang ahih leh kua in hotkhiatna ngah zo ding ahi hiam?" ci-in a kikum uh hi. Jesu in amaute enin, "Mihingte adingin hi thei lo mah hi. Ahi zongin Pasian ading ahih leh na khempeuh hi thei hi," a ci hi. Peter in ama kiangah, "En in, kote in ka neihsa khempeuh uh nusia-in nang kong zui uh hi," a ci hi. Jesu in, "Ken a man takpi kong genin ah, kei hang ahi zongin, lungdamna thu hang ahi zongin, a inn, a sanggampate, a sanggamnute, a nu, a pa, a tate le a lote a nusia peuhmah in, tukhang hunin bawlsiatna tawh innte, sanggampate, sanggamnute, nute, pate, tate, lote a zah 100 ngah loin om lo ding a, nung ciangin hong piang ding hunah zong nuntak tawntungna ngah loin om lo ding hi." Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.